Ах, телевидение Тагарстану нарекает студия Татьяна Филиппова Утюкехенен. Эхил саха сатыртыры темите сюсылын бәлет еқпет. Олынине республика улыстара нәхелектері саха сирен сюсылағы сайдыдын түстер бұланға әтелері білімнәтілер. Илдар Ханайсе Николаев бүгін пресс-конференцияға етіндер бетінен бұ бұрайық саха сирен қазберді олықтағы түрәбіт сириттен отуттан сағылан. Республикатин иннеке сайдыдын түстергер сүрдәқ туғыланар. Бұрайығы көгілі әтчілер, тәрі әтчілер улыстарға сылжан олықтағықтыр күтті көрсен саналарын істебеттірі мақталлағы жылыден республика бағылғы білетеді. Саха сириттен түгін жаттан тақсы кейі күтінна. Онына барысалаға сүйіс отучы бұрайық керді. Білген үлі басты көті хүмеға түміктенне, саха асысыр сүйіс сыллағы білеугер тұстағы бұланы опсастығыныңызға білігіндер еқтірі. Усмайел жекен қайысқанан көхіңі сол 10 тоннаға дере яғыннақ темір көлелер сырыларығар көңілленне. Бүтәхек бір-берке көрдір үйтінен мұз қалыңа 5-6 сантиметрға тенгер. Ақсынне сүрбе күнігері республикаға сәтті 10 әтті кейі коронавирус көсі тұлы бұд. Жақуыстайға 4-ден ағыз кейі алды бұта бігергенне. Нерінгірі, өймекен, орты қалыма, сунта, русуяна, қаңалас районларғар үсті үтібәлті. Мені қаңаласқа әжіге әңе алданға икілі кейі алды бұта білетінер. Онын көрдірі білі ағаябыттен суғалы штабқа етінерелдер. Главой Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевичем Николаевым подписан план по противодействию нового вируса, нового штамма вируса омикрон. Он подписан непосредственно с учетом начала отслеживания всех прибывающих из неблагополучных стран, соответствующая деятельность управления Роспотребнадзором по республике осуществляет, в связи с чем, соответственно, сегодня ситуация находится на полном контроле. Учреждения здравоохранения готовы, в том числе для работы с любым вирусом на территории республики. Кангалас бөгілігер саңа осқолы сағаты тұлылан кәлернеделіға үйірілі қағылыда болуға. Осқолы 2-й сүрбе местелің оттон ұйанығар сүйіз қарашан сылжыға. Үйеріқтірілтетін саңа жеті ұғы келен экономикатын үрдеті кеннерін өйір программа олығырын барда. Бүгін контроллы қамығыяға әбиеге сударысыванной тұттары болла. Кангалас бөгілігер білі сырды ұйата қырашанар сылас жиелері үрін еллан кейірі саната көтіғылығы әйгеті бол бұд. Осқолы ұйан 5-сығынша квадратный метрі еллің. Интерактивный доскаттан сағалан үгіс ақсаннақ ноутбугар тие ағалдықтар. Сүйрен көтін әті қаны тенітерге дейін кең салалақ. Онды туық бар спортивный инвентара кәлбіт. Оғылыр тота ағықтақ осталуайдырғыр ейді қомуға оғы ағылылы бұд. Был школа отбегена, цифровая образовательная среда, где образование, программа тетвентуровых, она связь тянет кабинет обытными дизайна тюнен, техническая тюнен, баратнан, толороха тентуровых. Кангалас бөгілігер осқолы саат тұтулара сарсыңыны күтті седімнеғ. Офсайнан үйерақ саңа күғатын арияққа дейін жекузгей әргін әлбәқті әтілдер. Үлі барар әрі-әрі тұймады ұлу қошытын жоны әбілдер ұладыр. Ол ең осқолыға ұғыяңға месті тейбетін күғалғата сен бір тілер үйбет. Кейін қораққа бейін үс осқолыға бейін түгінші 600-тен тақса үйеріне әчілеғ. Онтан жыңығығығыр біліңі осқоларға норма бұғытнан сүйбет өт аңар түгінші оғы сылжақтақ. Ұғыяңы бір онлық. Барығыға 6-14 білгенде саттақ бұд, олыны сүйбетші түгінші оғы ғыджыр. Проектный мощнагынан бұл детсаттар 10 түгіншірі әреместағы көрілден тұрадылар. Ол да үрдінен қолыбыры бейі сүйбетші түгінші оғын университетінің қатшайын олары бұд. Хылайы саңа группалары кенгетен берергенін үлігін бір бара тұрар. Жонно жоғын қардыынан бұ Кангаласқа осқолы саат болы. Саңа сырды күғаны манна 2017 сылғы тұтуаққа дейін бігетік бұхар бұттырам. Тоғыр етер 2 сыл әргі осқолы тас атақтыра қамса бұттыра, оны келін оңырын бұғыр көп бұттырам. Иннегінан саңа күғаға чуыран чүгдардағына ұрыққы осқолы әлбі қайысқалақ кейін болуқтақ. Бұл министерство Дальнің Востоқ өкіметінен мұндығы объекттер тұтылылары үрдегі үйрілің. Бұл бригарап бұдыр Кангаласығы бұл ғамы анығылы подқотырдағы школы сат болар. Енегінің бұл школы тұтылылың бұл білігі тұрар осқолы бұл зданияты бұл қолыныр. Олының бұл многофункциональный центр ұңырық бұл. Бөгілік администрацията, социальный, культура учреждениялары, спортзал,
аптека, банкомат, банк бартебир, джиабар булон. Кангалас бүйлегер тып курдук оңгулах, оскола саат арылан, онон бүтін бүйлек олуға атынлык салалыяған. Түйрақ түйерер жору түгені келерне дейлаға бұланнан, алы иллиенте кырылыяған, кесклитардан ан алғыз түйеған. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Жылыстан Инокентьев, Кангалас, Джекускай. Джекускай курат бастыкен юмерде оскуолатын оғылырой келер сыл кулын тутарайыттан Уркута кооперативный техникум жетігер билейні сом соқтыра. Олихин билеген манна өрімен үлеті тегенетчі барар. Алтыне ұйтан сағалан, оптима строй тірілте саңардар үлені сағалабыда. Билеген ететер сетеме тардан есеттен оғырылыр. Вентиляциятын, канализациятын толыры уларды ықтақтыр. Өрімене түрден 5 кейі тұру бұрар. Үрдігі тәстірге мостаға кафел тілген, әркенлері нәпсейден бүтерелері жүгахабыд. Бұланнамыт үләңара түмікті. Уркута кооперативный техникум жетен саңардыга республика қағынатыттан 10 миллион сылковай тырылдан. Берері әттес петерілте олынюға бартын бүтерехтәғы. Сунтаргаты қағайыстыватын үліхеттерін күне үрдік тағымғы білетінне. Тәрәхіңе министр Александр Атласов күттінілла. Нүргена Харчасова білімне әбіт материала. Ты кахайствотын управление та арас кабаннах программаларга кыттан кахайстволах чонго өйөбүл болар. Билинги туругунан агуон түйөт нагыс юхуни итеэтчи уанна отутекке сылгыннан жарыктанар кахайстволар баалар. Оттон кете кахайстволахтар тыхинче түйсү сүрбө алтта. Букурдук төрүт жарык сылаксын сайдан асюэл делейер саңа котоннор тутуллалар. Экономической наука доктора Иван Матвеев тагуон сылыгар ананна кини улуска республикага төрүт сала сайдарыгар күйүскө турулахан үлелебит кийиннен буалар. Бера күлін күтілгір кенехан Аллах ісківерің ғолынна. Оған оттан бұ аңа тәрілдер бөхөлікке кене атынан ұлыса бар болла. Маны әрке оттан жабы кене олырын үлелән аспытын тұхынан кенеге. Урутта билигин даганны улуус республика тахамыгар көрдүрүүтө үчүгей. Олар эри өссө кердис үөхө тахаарар тугугар каспирди кахайстыба кыхаллар. Бүгүн туйгун үлелях чону чиэстиятилер кары үлетигер сылжар жоңго болгонто уурулан үле өссө тахаарылаах болууга. Илдар хамы деп битин курдук үлүгөтдеах каанды көрүлдүбетахумма бути кахайстыбатыр көрүлүнэр унутинне туох бар программалар кабартыгарутун күйүскө булананыммыт үлелех биттин. Быйыл агростартап гранын икки саңа сағалачы фермер ылла, онна семейный фермер бірайекка бир ыл кирді. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденияте, Сунтар. Намулуғын фрунзы нәхелеген историятығар, көміз бұқуанан тихілілер белет өн болла. Ол күрдік нәхелекке социальный солталақ культурный административный кейін саңа жете үліға кирді. Нюргуяна Романова сюжета. Бу улахан жеуот үліға кейлерігер бейрі бәлетер тоғастақ. Үпқатшы күрімчі кәмегер 2-11 сылтан олықтақтар тұрор суларынан, онна бағаларынан күргемнәк субботын юктар ұтылы бұттыра. Онны әргі күлік көтірілі біте, бора күтулан тәңнен біте, сұйы байы ақылаты түйен көңдөе тұрбұта. Салғы 2-11 сылтан үтіу жылы программаға кейрен әбиек силігін сетті. Фрунзы олықтауға тұрақтарыз Кузьма Сивцев тәрәхіне ғуляға күттіс бұд жонтон білдестері. Бағжынан келер тағағы тейен, сүйекен, сағылан, нәхілеген тұғығар құтулақты күлеләді. Оны ұқсалап болған яттын мен нәртуяға жүбді. Хоғытақ тұрақтарыз. Оны кәнеке бер біттілі тұға Сып-сырдык ырас, сылас жыйга жаалта кулуп библиотека кийди. Агатчылар кенегени традиционно келеңдер улар салалар. Эбетер булгана тогунан интернет сети менен эме электроннайынан эме улар сыктырын сөп. Административный культурный кийни тутар тугунан баалык Василий Петровке мигер сагаламыта. Келин атын баалык Иван Идрахинский үлени ылсан салгаабыта. Инники да түгөр саңа тутуулар булаңга бааллар. Очеракка баап турар. Фельдшерский пункт, это
билим булаңы хилен турар. Ону таһанан бу харба диеттен көһөрү программага быйылдыптан үлөтүн сагалатыбыт. Окуддук 3 мынага көрттүнө желе битен аварийне жемитих тих тугун баһаттадыбыт. Онтон дашы үлө баран бу 2 этапка, сүйбе 5 сылтан сагаланар этапка онуна белемден хаджапты. Оттон саңа кирбит социальный солталах туту, нехилек сайдытын керехелир, оғоға ұтчакка әлбәғай әреннерер кейін болу тұрдаға. Нюрген Романова, Индикетик Крашапкин, Сахат Левденете, Намулуға. Алта СССРС үз Европа 2 түгілләк чемпионы. Үтіе жылыр 10 жылырын күхіл көміс медалиға, андойды баронсы призера. СССРС спордың үтіелек мастера Василий Гоголев. Үбілейді қалтуын 5 сағын тұсту сүгіреятшілері үрілектік білет әтілер. Сихили Бағалай Паселіскай сырындатыр. Василий Гоголев 6-15 сағығыры намын жағалар тәрәхін әқтігі тілінілер, Триумф спорт комплекске болбыт өресуілігі турниригар 205-ші 13-14 саста олаттар кем күштіған бағарсан әрістелер, Сағығырын спордың салалтата бірвейталыстыва өресуілігі апшесвеніға Россия Тұсуғы Федерацията бір дойдулы ақтара еті істің ағырдалерін анатылы. Замыр, айыр сағығыр әнжар, Кине бай опытын, кине билейлерін, көрілерін туғанна құтына бияға, көңір тұсты бұтайдарға өсен ағына ұлақан көме, оны тұғас бұл әден әрелеқпен. Бейтін көмегер тұстығы өл жатшыларын нүгістігі өрді бүт бұғыз өләнің ақтары, жұрапчығы ұлу тренер Коркин тұстығы сұлатығыр бірге өрен бүт, әрчелді бүт, күрақтасбет доғытыры Василий Гоголев қаталанма талбастарда ұлутшы талағына бұғыз боларын білет әділер. Başka gidecek 2-3 onu karşınalla ate bir piyama oran yani daha atın piyama kendi köhre. Onun atın tuzluktan atın yine imenneti itinle hatır etkine kamsanıyorlara. Şu ibadet ataktan yani minselen minselen yani kaçar kala. Çabartık yine etinle kombinasyonlar tuzlar ete. Çalkay tuzlularından çok terbiyet. Heveskoyu sümedeme kamandatıyor. Uansıl doydutun sfartimle şehrin sorgulahtı kömüs kaybet. Политический күнтәхилер мәйденнер Василий Гоголев 4 олимпиада кыттар көйөгүн мүччү топпута. Атымын бем мандык сабагымдан әтте. Бем сабагымдан мен улаганның яга төрбәт итим. Олимпиада 5 жыл тылы килен төрәлләр әте арас кытылыр кайтылым әтте. Сағатын серин дорхоон ноктуга таппыт олимпиадалар геройдерігер тәңнәк бағос Василий Николаевич Гоголевінан жона хергете Норуата кен туттар Балай Пасирискай Сағат Элевидинете Джокускай. Бұш астағы сонуңнары түміктейбін, болғамтуға дейін мақтаны бұд, келер эфирге көрсеуға ерім.